lefatshe ha le a phuthuluha, lefatshe ha le a thaba. Batho lefatsheng lena le re phelang ho lona ho bonahala tjhaba sa Ntate Modimo se imetswe, mme ha setjhaba sa Ntate Modimo se imetswe, ho bohlokwa hore ho be le tsela e setjhaba se ka imolwang ka yona. Ke re bana ba Ntate Modimo, ditaba tsena di bohlokwa hore re di arolelane. Jwale bana ba Ntate Modimo, re hlaselwa ke meya ena ya dilekane. Dingaka tsa setso, dingaka tse thwasitseng, e ka ba dingaka tse thwasitseng moya wa Sesotho, e ka ba dingaka tse thwasitseng moya wa Mondao. Dingaka tseo ke tsona tse emeng ka maoto, ho kenyelletsa le bo ramosebeletsi le bo mamosebeletsi bana ba kereke ya Sephiri. Re a hlaselwa. Dikarolong tsena ke bua fela le bana ba Ntate Modimo ba reng rona re phediswa ke moya o halalelang, tsebang hore le di-target-e tsa dingaka le ba porofeta. Jwale mosebetsi wa dingaka ke ho loya batho, mosebetsi wa bo mamosebeletsi le ba porofeta ke ho loya batho. Tjhetjhang dingakeng le ba porofeteng. Dingaka le ba porofeta ba tlo le bolaya, tjhetjhang. Kgaotsang ho tsamaya dingaka le ba porofeta. Maemo ana e re leng hona ka hara naha tse pedi tsena, e leng Lesotho le Afrika Borwa, ke maemo a nako ya tshenolo. Dingaka le ba porofeta di bapala ka lona. Phaphamang, tlohellang boroko, bapallang hole le dingaka le ba porofeta. Nako ena ke ya hore ha ba hlahella ba ema ka pele, le rona re hlahelle re eme ka pele, re ba jwetse mahlong hore tlohellang boloi le a loya, le ntse le tshwere dibebele ba porofeta. Bapallang hole le bo mamosebeletsi, bapallang hole le kereke ya Sephiri, bapallang hole le dingaka haeba le batla maphelo a lona e be maphelo a nepahetseng. Ke bua le bana ba Ntate Modimo,
rafifi ena ye nngwe ena kaofela e phelang bongaka e phelang boprofeta, it's fine, a ba phele maphelo a bona, a ba tswe ho rona. Ke bua ntho tse ke di tsebang, le utlwe nna ha ke le jwetse. Ha o amoetse Jesu jwalo ka morena ebile le mopholosi wa bophelo ba hao, stay away, sutha, Modimo ha tswakwe, sutha. Ha le batle ho utlwa bana ba ntate Modimo, ba tla le qeta baloi ba ntse ba kgwaetse dibebele ka mahafing. Bana ba ntate Modimo, baloi re a ba hlola, ko ba fela ha le committed, ha le a ikamahanya le ditaba tsa ntate Modimo, le ya ka o tjhaka. Ha le ke la kgaotsa ho tjhakela ditaba tsa moyo halalelang, la hlala phela ka tsona, ya ba papa kapa bohobe ba letsatsi le tjhabang le le dikelang, baloi ba keke ba le etsa letho.